La Villemarqué, ez eus kastell Keryann Koatanskour, matrese 'peus bet tro da glevet an anv-se, le château de Kerjean, peogwir n'emañ ket gwall bell, hag e-barzh paperoù Kervarker hon eus adkavet ur romant bet skrivet gant un den a oa ket gwall anavezet ivez, Yves-Marie Gabriel Laouenan, hag en doa skrivet ur skrid interesant-tre e stumm ur romant anvet Kastell Keryann Koatanskour, le château de Kerjean-Koatanskour, hag ken intanet e oa gant La Villemarqué n'eus kaset e skrid dezhañ, ha La Villemarqué n'eus miret ar skrid ha n'eus ket embannet anezhe gwech ebet. Setu chomet ar an dornskrid e-barzh paperoù Kervarker. Ha n'eus ket gwall bell zo eo bet dijoloet ar skrid-mañ hag embannet. Setu se ma c'hoant da venegiñ. Setu.